Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga bangensa mi nago manga lolot ami. Giyangkai pman so programa tano, di tano ron di makapamagpeda oman alongan a Jum'ah. Aya iniakebken tano sa maponto kaosayan na so makapantag sa giyangkai a katayamom. Aya ped a kalbihan a giyangkai a agama tano a inibegay o Allah sii ko Nabi niyan a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii ko kiyaaloy niyan sii sa hadith na biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkai a gilopa a palaya den kepakay a rokoan, palaya den kepakay a sambayangan, sujudan, amay ka di mlayalayag so taw sii ko masa a kaplalakaw niyan, ago giyangkai a gilopa na palaya den aya mipsoti. O, kay maoto, palaya tano ron matao a igira a pesambayang so taw, odi na amay ka petawap, odi na keptan iyan so Qur'an, na makapsoti sekaniyan sii ko normal a betad. Na igira na aden a manga masa a kepakay a so taw na di sekaniyan makagaga magabdas. O, aya maana niyan kepakay a di mlayalayag, kepakay a aden a ig ogaid na tanto a mawatan, odi na pekesakit a di pekaosar sa ig. Na sii ko lagid anan a manga masa na kepakay a makatayamom so Muslim, ka an di kepotol a giyangkoto a aya maana niyan na koneksyon iyan sii ko Kadnan iyan a Rabbul Alamin. Ibarat iyan a di mlayalayag na sii ko di niyan di kaplayalayag, aden a awid iyan a ig na maito a aya bo a petonan iyan na so kapakainom iyan. Na amay ka ipagabdas iyan na da a kainom iyan na roo na masa a makaptayamom. Odi na aya maana niyan na sii sa giyangkai a manga bokid, na aya katawi niyan on na aden a ig sa walay ran a kepakay a so kasong iyan sii ko manga ito bo na kowa sa, aya maana niyan na isa ka oras na kesoy pman a isa ka oras, na gomaganat sa walay na miyakalala igira na so kiyaganat iyan na poon sii ko aya maana niyan na di niyan di nggagalebek anan, di niyan di sasapadanan na kagiya ko makaoma na takiniba ka inodot o manga wata iyan so ig, na da a ba niyan mipagabdas na osong sii ko ito gon, na keda so wakto na roo na masa a aya maana niyan na kepakay a magabdas. Ikadowa, na pekesakit a aden a gedam niyan, ibarat na miyatotong odi na nganin san a di kepakay a ba makaosar sa ig, na roo na pipakay o agama so kapakatayamom iyan. Na giyangkai i osayin tano odi na ipagaktual tano so katayamom. Ka sii pen ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyaolaola a aden a sakataw a sahaba a katawan iyan so katayamom iyan, giya so Nabi sallallahu alaihi wasallam a papakayan iyan so katayamom, ogaid na kagiya ko petayamom na tig iyan a fatamarragtu kama yatamarragu tha'lab. Mitelibobok ako sa lagid den o dii katelibobok o aya maana niyan na lako sii ko di niyan dii katelibobok sii ko lopa ago sii ko bayanak. Kay maoto, na imanto na ipag-apply tano, insha Allah, mapoon ini, mapontok ini sa ipag-apply tano so bontal o katayamom. Onaan o da tano pen kipagaktualen sa giyangkai a katayamom na maanaan tano. O, aya maana a katayamom na sekaniyan so kasapowa sa giyangkai a paras ago giyangkai a lima sa soti a bota odi na soti a lopa. Inaloy anan o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Suratul Ma'idah ayatan a ika-6. Tig o Allah, amay ka pekesakit kano odi na di kano di mlayalayag, odi na so isa rekano na miyakasong sa desel, odi na so isa rekano na miyakiporada ko pamilya niyan, na da a ketoon iyo a ig, na tayamom kano ko bota a soti ka kesoti kano niyan. Famsahu wujuhakum wa aydiyakum minh. Giyangkanan i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago miyaaloy pen sii sa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyakaisa a di mlayalayag na aden a sakataw a sahaba a siyagadan iyan a da sambayang sa sobo, na inisaan o Nabi, tig iyan a ino ka da sambayang, na tig iyan a sabenar, ya Rasulullah, a miyadalem ako a kadas a mala, na da a ba ko mipigo. Na initiniya son o Nabi sallallahu alaihi wasallam a opama ka mitayamom ka, maana niyan na siyapong ka a bayanak a giyangkai a paras ka ago giyangkai a mbala a palad ka, na miyakabastanti a kesoti ka niyan. Ino tano a ibigi sa mababa a osayan, mapontok a osayan ago ipagaktual tano, ka miyaaloy sii sa hadith, aden a sakataw a mama a di mlayalayag, na kagiya ko di mlayalayag, miyolog sii ko onta niyan, na kagiya ko molog sii ko onta niyan, na di niyan katawan o ba aden a okit ped a mipsoti, na mipigo sekaniyan na so kiyapigo iyan, na kagiya makoko sii a olo niyan, na miyabasa na aya niyan den inipatay. Kay maoto, So kapphaganada sii ko agama na giyanan i kababaloy niyan a wajib, ka so kainogeranti sii ko kokoman na pkhasabapan sa ipphagtay o manosiya. O igira a penggolawlaan iyan a giyangkoto a manga kokoman. Kay maoto na samanaya na ipagaktor tano a giyangkai a video tano makapantag sii ko katayamum. Aya lamba a da tano mapamagosay na so pmakabatal sii ko katayamum. Aya paganay a pkabatal sii ko katayamum na so kalangowan a pkabatal ko kapagabdas. So kalangowan a pkabatal on na khabatal iyan so katayamum. O ikadowa, na go poon maadn so ig. Ka kagiya so tayamum, giyangkoto a ig na sambi iyan a giyangkoto a tayamum, na anda i kaadn o ig na miyabatal so tayamum, ka ino mitayamum so taw, ka kagiya da a ba niyan mipsoti a ig. Na so kiyatoon a giyangkoto a ig, kinitalingoma o ig, na aya mipsoti niyan a giyangkoto a ig. Miyaaloy sii sa hadith a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so soti a lopa na mipsoti oto apiya pn iraot sa 10 ragon. Na amay ka makatoon so taw sa ig na ramsan iyan on so garaibo niyan odi na so lawas iyan. Aya ikatlo a polimposan a pkabatal sii ko katayamum na amay ka so pkhasakit a di pkaosar sa ig na anda i kapakapiya a ginawa niyan, na aya maana niyan na pkaosar sa ig, na roo na miyabatal so katayamum ka kagiya makapsoti, lagid o paganay a kiyaosaya tano ron so manga sabap a kapakatayamum. Sabap ko miyakapiya a ginawa niyan na khakasoyan iyan so paganay a di misoti a skaniyan so ig. Giyanan i kiyatimblan a osayan sa giyangkai a katayamum. Sii tano anan biyatiya sii ko kitab Sharh Al-Mumti' ago so Al-Fiqh Al-Manhaji ala Madhhab Ash-Shafi'i. Pangnin tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala a adn a pkhakowa tano a gona sii ko mababa a di tano dii mapamagosay. Insha Allah, makapamagosay tano pman sii ko pmakatalingoma a oras. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.